Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya bout din fore midiyar maze házir óiyi, yián to bout din fore midiyar maze no accílam. Aziya social midiyar maze házir óiyi, kessú important, kessú dorhari, Rohingya ókkolottu fúna foredde endilla ekkán hotá loi onorar muúntu házir óiyi. Tóile zeduggún báiyain muhajirin kemor maze onora refujir maze asó, hás goríyore tarálla yián bicí important dorhari. Tóile zeduggún báiyain baár decor maze asó, goromor bútore asó, ar zeduggún báiyain Bangladecor pablik báiyain asó, ar Bangladecor sorkar asé, beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí óilam de onorar bái Foyaz Arkani. Añí aziya onorar muúntu kessú dorhari hotá loi onorar muúntu házir óiyi. Toi yar agottú uggúa ziín niki Bangladecor muhajirin kemor maze onora refuji ókkol asó, tóile yián to ICJ court or maze buli hoó, Argentina court or maze buli hoó, ze honó ekkán court or maze añára Rohingyar bisar ókkol solil de endilla házar házar asé. Tóile Gambiyaye añár Rohingyalla buli bisar tullil, tóile yián eddur maze asé. Tóile ére bútore uggúa Bormar hókumote 80,000 Rohingya loi zaibo buli hoiyóre uggúa sacúk goijjíl. Tóile sacúk íba ehón abar nuwa goríyore abar cúru óiye. Bangladecor sorkar udda boóiyore, Asinai udda boóiyore, Bangladecor sorkar Bormar loi udda ekkán agreement óiye. Onora bekkún, zeduggún báiyain asó, bekkúnune hotáganore kúb demak diyóre ham goríba, hotágan fúniba. Óile añí onoráre hoitó saidde, zibá niki 80,000 refuji Bormar maze nibo buli hoil, tóile ehón íba agreement ói giyé goi. Bangladece hámaka Bormare kúle dibolla endilla agreement óiye. Óile añí ekkán onoráre hotá hoitó saidde ki buli hoilé, Bangladecor sorkare Bormar hókumotore 80,000 manúic ín dibo hoiyé de ín, endilla bibinno ekkán zagar news or maze leikké, endilla fottí uggúa border ottún manúic ín fargaraibó, tóile fargaraibó de ére bútore mane tomru yó leikké, ziyán niki Debunna Dakbala buli hoi leikká asé, tóile yíano leikké de asé. Tóile tálla hoóidde, toi ehón Bormar hókumote manúic ín loi zaibó de hoçé. Ehón ziyán niki Arkan asé, Arkan yían Mog bagir kobzar maze ói giyé goi. Tóile Mog bagir kobzar maze zehón óiye, Bormar sorkare, Bormar hókumote manúic ín loi zaiyóre eribó hoçé. Toi tará yían leikké de yían thík asé. Tóile ehón Bormar sorkar tuda Arkan yían hátor maze nái. Tóile Mog bagi hoódde ki, añára 17wán thon, añára dohól gorí felaiyí, ar tinnán thon asé, ín añára kucícor maze así, yían dohól goríbolla. Tóile ehón ki Rohingya ín ki Mog bagiré dibo de? Ar náki Bormar hókumotoré dibo de? Tóile ér uggúa feñs lagi no táke, hámaka feñs íba laiggá asé. Tóile ela añárattún buzá foribó de ki, Rohingya ókkol zeduggún muhajirin kemor maze asó báiyain, hás gorí añí onoráre yían hotá yían hoitó saidde ki buli hoilé, ehón Arkanor maze zodi dedde óile hámaka Mog bagir andare diya foribó. Military honó Arkan yían aijjó hátor maze loi no fare. Bibinno zagar maze peline marer, háte marer, zikká maribó marok, zeilla maribó marok. Tóile añárattún zetará zuún siyasot goróiya ókkol asó, ítarattú yó buzá foribó de ki, Rohingya ínoré dibo de hoçé yían. Rohingya ínor zaga hoçé. Tóile Rohingya hoó de íba honnúa? Rohingya hoó de íba honnúa, en hoitó sailé, onoráttu demak maze raká foribó de, 70 bosór fán zulúm gorí aiyér de, Arkanor zobinor maze íbaré hoó de Rohingya. Onoráttu yían báfa foribó. Tóile 70 bosór fán zehón zulúm gorí aiccé añáráre Arkanor zobinor maze, tóile añáráre ehón zulúm no goríbo de yíanor biccác ki? Hái, thík asé. Ehón Mog bagiré douk, otóba Bormar military douk, tóile tará tó dunúwa bái. Tóile añárálla safety, security ba hoçé? Zibá niki repatriation Bangladece goijjé, Rohingyare Bormare kúle dibolla, Arkanor maze, Myanmar maze dibolla, tóile ibá repatriation goijjé dói, kintu repatriation ibár ham ki? Tóile Rohingya ibá de arámottá zaiyóre, decór maze arámottá zai, ódode Mog bagir zulumor maze tákibo de yián dahá zar. Kiyólla dahá zar de? Onora buzí faror. Rohingya ibá zodi Arkanor zobinor maze dedde óile, 70 bosór Rohingyare zibá zulum goijjíl, tóile ibá tó aró suzuk subida ói zaibo. Kiyólla buli hoilé, tóile Rohingya ibá Mog bagir military zulum bordac gorí no fariyóre Bangladecor maze hijrot óiye de. Tóile hijrot kiyólla óiye? Añárar maa boinoré rape goijjé, gura gura masum bacca ókkol haçi felaiyé, ar gura gura fua ókkolore mela mari mari dor tole diyóre haçi felaiyé, ar zeduggún maincór gór bari accíl fura di felaiyé, ar zeduggún maiyafuaindóre nijjaton goijjé, rape goijjé, inor bisar honikka goijjé de asé né? Honikka no goré. Tóile añárattú ki gora foribó? Añára arámottá zaiyóre, Arkanor zobinor maze añára arámottá zaiyóre, añára rape ibá no hái fán, añára zulum ibár maze no fori fán, tóile añárattú háli ba dóri zaa no foribó né? Tóile añára activist báinde hoódde Mog bagire support gorér. Ó, Mog bagire support gorér de, foóilattún aró nijjaton aró beci goríbo de. Te Bormaye to keéngori far goráibo? Arkan yián de ehón Bormar sorkaror under e ehón nai, Mog bagiye kobza gorí felaiyé. Tóile Mog bagiye ehón hoódde ki, ar tinnán asé de yián añára yiáno kobza goijjúm. Tóile ehóno zulum gorát asé. Saitwe, Busidong, Rasidong, Punaco, hár bibinno zagar maze e óite Háñcurata, Merulla, Kuñirhali, Balohali, Cilhali, e óite Tomru foijjonto aijjó zulum gorát asé. Zulum no gorédde Mog bagiye, eén honó din ekkán fúnon né? Tóile eçe uore arámottá zodi Rohingya inore far gorá de dóitto gile, tóile ítara ehón ki goríbo? Rohingyare e óite 70 bosór no, kiyamot aiyá foijjonto zulum gorát táibo, ódode maa boinore maze maze goli goli rape gorí gorí zaibogói. Onora demak ibá estemal no gorór. Zeduggún activist báin ókkol asó, onorattú yián buzá foribó. Onora Mog bagire support goródde ói, Mog bagiye dec loi felaiyé, ehón support goródde ói. Kintu Mog bagiye ehón ki goijjé, yáttun aró muúmikká dere aró beci goríbo. Onora buzí faror, aññí ki hoitó saidde yián, hotá hone dur lamba hoilé bála no óibo. Toi onorattú fúnte betal ói zaibo, osubida ói zaibogói. Tóile Bangladecor sorkare yó ehón ki saádde, Rohingya iín ottasar gorér, muhajirin kemore borbad di felaiyé, Bangladec borbad di felaiyé. Fottí uggúa bái ende midiyar maze aiyóre content creator ókkole hoóde Bangladec dohól gorí feler, hoóde kiyé hoóde, hoóde giya mager, neserendi mager Bangladecor, eén hoói hoói, tóile Bangladecor maincóttuno ocanti beci aigiyói, yiánolla buli bola zori óile zur gorí far gorai dibolla kucíc gorér. Tetalla hoóidde añára doro Rohingya báiyain ókkol, onorattú buzá foribó de, añára ze decór maze táki, dec yiánore kodor gorá foribó. Dec yiánore zodi añára kodor no gorí dóitto gile, taile añára insán hon tóilam? Taráttú háya corom asé né ar? Ze son hái zodi añára e son hána gorí dóitto gile, taile añárattú háya corom asé né? Tetalla hoódde ador Rohingya báiyain ókkol, onora húciyar ói zogói, añárattú ki gorá foribó de yián? Ehón honó uggúa báiyore zulum goijjé, manúic íba zodi ore zulumolla buli be fight goródde óito gile, ítare hoóde giya hoóra. Íte hoóde gaddar, íte terrorist, en hoór gócona der. Kiyólla? Añára musolman de yíanolla buli ore. Hás gorí ore musolman bóle gorí no fare, oinno koume gorí fare, musolman gorí no fare. Tetalla hoódde ador Rohingya báiyain ókkol, Allattú mago, añárattú ki gorá foribó de yián só. Arkanor zobinor mazé zaito sódde óito gile añárattú fightor dorhar, maramarir dorhar, kún diyar dorhar. Etolla hoómodde onora buzí faijjó, añí onorar baiththá maze hoódi, onora beggúne buzíyore ziyán buzóno saiccé, onora yían buzíba buli acá gorí. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.